tahab ümber minna. Kinni on piir, nüüd tahaks teada, kas homme töötab, pidi olema, et on äkki homme ka mingi püha, siis on kööga. Kutt on jumala täis. Sellest on täis. Kutt on jumala aus. Ühesõnaga siis tegeleja mees ise vist või siis keegi siit maast nüüd helistas sinna Irkutskisse ja seal otsustavad siis lõunaks pidi selge olema, et kas nagu saab loa ülesõiduks või ei saa. See pidi keeruline protseduur olema vist, et mingid rongide sõiduplaanid ja asjad vaadatakse üle, et kust august nagu läbi mahub siis, mis kell. Ja mingi brigaad veel peab kohale tulema, kes sealt nendest tõketest nagu üle aitab meid. Praegu tuli üks tore tädi rattaga ja ütleb, et küsis, millal te siia jõudsite, ma ütlesin eile. Ütleb, aga kas te teate, et teil on luba olemas, et üle silla sõita? Ma ütlesin, et hommikul just helistati igale poole, et ei ole luba ja ei tohi sõita. Ja ütles, et telegramm tuli, teil on luba olemas, tulge 10 minuti pärast siia piletikassasse, et ta veel uurib üle selle asja. Siuke info, et täitsa hullu maja. Nii kui Putin oleks tulnud siia, tead, telegrammid ees ja taga ja keegi tegelevad ja täitsa lõpp. Aga vaatame, palju see telegramm maksab kohe. Et mingi see sillavalvurite pealik vist oli öelda, et laske või maha, tema üle ei lase, kui kuskilt kõrgelt käsku ei tule. Läksid veel omavahel vaidlema, et davai, nii spoorime. Понятнее имею. Ühesõnaga, mingid telegrammid liiguvad ja mingid kõik teavad kõigest ja otsivad öömaja ja asju. Tegelikult tundub nii, et kõik tahavad nagu midagi teada ja asjalikud olla. Et ei ole mõtet nüüd ise sinna ülemuse juurde joosta, kui see mees juba ajab asja ja helistas. Muidu on nagu ilgi pudru ja kapsad, et las siis tegeleb üks vend asjaga. Luba nagu kambida? Tema ei tea, et luba on, aga tädi kassast näiteks teab, et tuli telegramm. Tädi kassast teab, et tuli telegramm ja luba on olemas, aga nüüd tädi ei tea ka, kas on ikka luba olemas, sest ma ei saa, et tegeletakse kuskil veel kõrgemal sellega. Ootame natuke, kannatame. Tulivad suure kastiautoga mehed, ütlesid, et saate üle sõita, aga kaamerad tuleb kõik ära panna. Neil pidid muidu probleemid tekkima. Et seda ei tohi nagu kuskil näidata või avalikuks teha, et üle raudteesilla sõita saab. 10 tonni. Oi, pljääd? Jah, 3 autost. Kurat, aga see kastikas või veoauto? Oli 2000 auto. Kuskil. 10 tonni. Oli see Eesti rahast ikka tea? Ühesõnaga kõik on ilus, et lähme hakkame sõitma, aga kurat, siis tuli veel üks vapros, et nada tengi, davai. Ühesõnaga küsiti 10 tonni 3 auto eest. Aga suurt ei kauplenud ka, seal ütlesin, Turaal viib kuradi 2 tonni auto maksimum üle, näed, sama andis, ma arvan. Ja siis kuradi ütles, et 2,5 tonni auto, 7,5 tonni. Et filmida ei tohi ja siis küsit raha. Aga mõtlesin, et sala ikka filmime, aga kurat, seda vist sinna filmi sisse panna ei saa. Või näidata ei saa seda avalikult. Muidu järgmised eestlased, kes siia kavatsevad tulla, siis neile mõeldakse mingi riugas välja. Või lasta lihtsalt üle silla mingi raha eest ära. Ühesõnaga, saime siis üle selle silla, aga suurejoonelisest jutust, et mingid ametimehed ajavad kõvasti asja siin ja meie pärast muretsetakse, osutus blufiks. Tegemist oli täitsa tavalise suliteoga ja mingid tegelased pistsid natuke papitasku lihtsalt. Oligi kõik, telegrammi ei tulnud, midagi ei tulnud. Võib-olla tuli telegramm, et ärge neid raiped üle laske. Las ootavad siin. Jätavad vähemalt oma raha siia Venemaale. Aga mingi kohalik tüüp siis sõitis mööda meist esialgu, luuras natukene selle sama lugupeetud külavanemaga ilmselt löödi käed ja müüdi maha meid talle. Ja siis, hea küll. Kümps küsiti, 7 said.
enam-vähem, ühesõnaga võib rahul olla. Uraalimees jõudis ka lõpuks kohale, küsisime, et kas tema ka oleks nagu valmis meid vedama, siis selle peale sõida veel umbes 1 kilo sivkasid ja silitas pool tundi neid seemneid või neid koori välja ja ütles siis, et tšivo! Ja siis ma arvan, et pääsesime suhteliselt hästi. Raha ja mingisuguse riskisuhe oli paigas enam-vähem. Muidugi mehed ütlesid, et ootame rongi ära, et siis peale rongi saate minema minna. Siis ühel hetkel öeldi, et davai, ruttu nüüd silla peale ja putku. Küsisime, et kas rong ei tule või? Ütlesid, et tam kuradi vremia izmeniline. Ja siis küsiti igaks juhuks veel mokatsest, kas teil kindlustus on? Ja selleks, et me kindlasti mingit filmi või pilte ei teeks, korjati kogu salvestustehnika autodest välja hoiule. Jõgi ületatud, jätkasime mööda kiviseid jõepõhju, rahisevaid sildu ja radu pidi teed Novaja Tšara asula poole. Nagu kohalik mees juhatab teed niimoodi, et no vot, seal on see talu või umbes see küla ja ütleb nime ja siis sealt pange 3 kilti edasi ja siis on järgmine mingi X nimega küla ja sealt jälle 7 kilti edasi ja siis pöörake vasamale, ärge sealt keerake vasamale, keerake sealt vasamale. Suurt midagi aru ei saanud. Aga noh, suures plaanis on nagu asi selge, kuhu sõita. Et oleme nüüd Tšaras kohal siis ja ööbime, homme läheb siis triangel lahti, loodame, et rahvas ka jõuab. Kiruvad, et rahvas on jäänud kuskil kuradi, kes on mingi jõe taga seisab ja et jõed on kõrged, ei saa üle, et palju rahvast on teel alles, et ei tea, kas jõuavad kõigeks ajaks. Aga meie oleme kohal, tehtud, täitsa kinoreis. See on vägev. Kuskil rannal ja? Ööbi, kus tahad, vett on, parme on, puid on, kõik on. Nii et elu on ilus, elu lill. See on meie reisi nüüd, kui linnulennult võtta siit gloobuse pealt või kaarti pealt, siis nüüd me oleme päris see koht siia peale ei mahu. See koht on kuskil siin, et siis linnulennult ka kõige kaugem koht, kõige kaugem punkt me reisi jooksul. Et siin ümbruses me veel tiirutame mingi 30-40 kildi raadiuses. Homme siis nende vendadega, kes seda asja organiseerivad ja siis hakkab siuke tore kannatuste rada kodu poole. Meeldivas mõttes ma loodan, et tee saab raske olema ja et siiani on tegelikult läinud kõik nii, et midagi siukest katastroofilist ei ole olnud peale selle, et disko pooleks läks. Et ülejäänud on nagu okei. Ma vaatan, kuidas nüüd rahvas otsustab ja suudab ja hirmus isu on sellele kurikuulsale 110-le minna. See on siuke tee, et Vene offroadi meeste seas on ka nagu, see mees on nagu tehtud mees, kes selle tee läbi sõidab. Et karud, jõed, mitte kedagi, vist 200 kilti on tühja maad. Seal tuleb ise endaga hakkama saada. Et seal ei ole levi, seal ei ole, midagi ei ole. Midagi juhtub, siis pead edasi roomama või sinna jääma. Valikuid väga palju ei ole. Eestlaste küla on ka ees. Aeg taab hirmsasti kuklasse, aga eestlaste külla me peame minema, sest nii sai lubatud, nii ka teeme. Sinna läheme kindlasti. Viime raamatud nendest, mis kaasa sai võetud ja vaatame. Ega siin ei tea, mis homme toob. Homme näeme, mis jälle tuleb. Ette väga palju ei tea ennustada. Et eile sõitsime mingist jõest läbi, kus meil öeldi, et 2 päeva tagasi oli jõgi mingi Honda ära viinud, lihtsalt läks minema see Honda. Ka 4-veduline, aga mingi eelis on siis nendel rasketel autodel.
et ega nende jõgedega nalja ei ole, vaatad küll, et lähed läbi ja ei ole häda midagi, aga vool on siuke, et poole ukseni siis on see pätrol ka läinud tõenäoliselt, kui sa sinna Kärestiku jõtke lähed. Et selle peab hästi ettevaatlik olema. Hommikul sõitsime Nova ja Tšarasse Kodari nimelist kokkutulekut otsima. Eest leidsime aga üle poole päeva kestnud ehtveneliku avaürituse. Nüüd oleme hommiku siis siin sellel üritusel, Kodar vist on selle nimi. Ja ei teagi, vaatame, mis saama hakkab. Tahetakse nimed kirja panna ja värgid ja eks siis näeb, mis toimub. Et tundub, et ikka mõni inimene tuleb. Isegi peale meie on keegi kohal. Täitsa kino ikka. Vene värk ikka. Pallid, lilled ja kõik sujub. Meil on vaja iga 7 päeva tagant registreerida. Varem oli veel hullem, pidi 3 päeva tagant registreerima. See on see immigratsioonipaber. Tegelikult käib see asi nii, et kuhugi saadetakse postkontorist, täidad suure blanketi ära, siis see läheb kuhugi, kurat jääb kuhu ja umbes nii. Aga nüüd me teeme nii nagu vanasti käis, teeme suli. Lööme siia kohanimega templi taha ja kirjutame selle kuupäeva, mis meil vaja on. Ja kui meid keegi tont kuskil kinni võtab, siis me ütleme, et nii tehti ja mitte midagi teha ei ole. Aga meil on tempel olemas Venemaal, mida rohkem templeid, seda kõvem mees oled. Nii et... Ma ei tea, mis täpsemalt, mis sümbol see on, aga see on vääriskivi, mis kaitseb energiavampiiridest. Ma ostan selle ära. Дорогие друзья, участники и гости фестиваля, сердечно поздравляем вас с замечательным праздником, открытием 12-го межрегионального туристического фестиваля Кодар-2011. Люди идут по свету, им вроде немного надо. Была бы прочна палатка, да был бы не скучен путь. Но с дымом сливается песня, ребята отводят взгляды. Наши друзья из Сталина, Тарту, Пярна, Рапла, правильно? Эстония. И шепчет во сне бродяга, кому-то не позабудь. Но с дымом сливается песня, ребята отводят взгляды. И шепчет во сне бродяга, кому-то не позабудь. Они в городах не блещут манерой аристократа. И в шумных концертных залах, где гул суеты затих, страдают в бродяжьих душах бетховенские сонаты. И светлые песни Грига переполняют их, страдают в бродяжьих душах. Lähme mingi rongkäiguga, lähme kaasa, sõidame sinna vist rongijaama juurde. Need vist lähevad rongi peale, jalakäijad. Ega ma ei teagi rohkem. Kui jalgsimatkajad olid rongile pandud, said ka autod laagripaika sõitma hakata. Tee sinna oli aga pehmelt öeldes raske ja viimase 3 kilomeetri läbimine võttis aega umbes 3 tundi. Ei, üks jäi kinni ja panid mingi nööri vahele, tõmbasid kohe pooleks, ma tean, nalja tegemine käitsin. Väike pettumus mul, ma arvasin vähemalt, et vene rahvusest isikud on hästi spetsialistid ohvriudega, aga tundub, et vist ei ole. Nad ei oska mitte midagi. Minu naise aju mõtleb niimoodi, et ma neid pealt vaatan, et siis nad on, ma arvan, et ma ise oskaks ka paremini, et ma olen nii palju metsas käinud juba. Aga vaatame, kus läheb. Esimene auto on kinni, tõmbab välja. Alтай батыр бичікте арғыма қатардың жүр. Алы батыр қожоңи Алтай қалы қидейзі.
kuule, aga pehme koht, et võtame selle tänava seades auto endale sappa ja veame läbi siin. Lilleke võiks olla roolis, Lilleke saab aru, millest jutt käib. Kuidas sa seda autojuhile seletad? Aga ütleb, et te töötate nii hästi tiimina, et muidu ta äkki sõidab sulle kuradi ratta sinna või köi ümber ratta. See on elu samas, ta jääb kinni, ta jääb lõhisema. Jääb nagu nii lõhisema. Lõpuks vintsisime ka viimane auto laadimaks. Mõtleme, enam ei suuda mõelda, mis konservi sisse panna, et nii palju on, valik on nii suur, ei suuda otsustada, mida panna, aga nüüd natukene Kalju tegi meile niisuguse nimekirja, kus on kõik ära toodud, mis konservid meil on, aga tundub, et täna tuleb siis Tatra pudru hakkpraega. Hakkpraadi on meil aga midagi on söödud ka ju. 10 oli, pool on järgi, nii et sobib. 2,5 kaussi tatart, siis läheb 3 konservi ja näpuotstega läheb puljongit. Ja sibulat. Sama nagu Mongoolia treppis. No, Mongoolis me andsime niimoodi kuradi talle tegelikult. Aga ega sa võid auto ükskõik, kus võid asfalti peal ka perse keerata ära lõhkuda. Et annab seal kivide otsas ka sõita niimoodi, et sa mitte ei hüppa seal, vaid sa veered sealt. See ongi, ega autot lõhub 2 asja, see, et on raskus ja see, et sa sõidad valesti. Tee ei lõhu kunagi autot, on ju? Ei lõhu. No ikka enamus asju tuleb sellest, oi kurat, läks niimoodi, vaata, et ei oleks pidanud nii tegema. Enamus asjad on nii. Mehed korrasid käbisi, et tuld teha. Käbidesse puudus ei ole, selleks võttis 2 minutit. Seda pudistame lõkke peale, see läheb üli suureks, mets on nii kuiv risk, et täitsa hullu maja, tõmbad tikku ja põleb risk, kõik kogu lugu. Sellega nalja ei ole. Tänane päev oli? Noh, jah, lõpp oli hea, aga see algus seal külas, see ürituse algus oli küll niisuke, et Eestis ka mingid safarid tehtud, seal pole ka nii palju kummvenind, on palju rohkem autosid. Seal on lihtsalt vene värk, tead, üks tädi peab esinema, teine peab rääkima. Siis tuleb järgmine auastmelt vend, kes räägib, kui hea ja tore on. Ja siis tuleb 3. ja siis tantsivad tüdrukud ja... Õhtul toimus suur koosolek, kus vaadati üle, kes kohale on tulnud ja jagati igasugu meeneid ja autasusid.
sellised asjad. Väikene vimpel seina peale. Märk tuleb rinde panna. Ja võtme või tegema. Как команде, проехавший самое большое расстояние. Да. И самое главное, они месяц уже в пути. Сегодня у них месяц в пути. Hommikul võtsime avanevast vaatest viimast, parandasime purunenud autodetailid ja asusime laagrit kokku pakkima. Tross Vasadenas otsustas ka, et talle piisab ja läks pooleks ja nüüd siis keerame sõlme peale ja ehk veab ta meid siit mülkast läbi, kus me satume kohe. Siit tee peale minna on mingisugune paar tundi sõitu, vist oli mingid kraavid ja üks mädakoht või isegi 2 või 3 niisugust tõsisemat. Vintsid on ikka vaja, ilma ei saa. Et nüüd oleme 2 päeva siin sellel suurel üritusel olnud, igavesti tore ja kiht ja aga aeg sunnib takka ja nüüd paneme ajama siit. Väike suht raske saab see ärasõitmine olema, sest siin tuleb läbi soosõit ja see on nüüd nende autode poolt kõik segi pööratud. Ja paneme tšaarasse, võtame kütet ja pammi pööda jälle ajama. Et vist siiani on nagu jutud, et see 110 alles põleb, et ma ei tea, mis see saab. Aga meil on nats aega veel sinna, et homme oleme seal, ülehomme, homme jah, oleme seal. Siis vaatame, mis saab. Спасибо, что приехали. Вам тоже. Конечно. Это вообще просто все супер. Девочки все время говорите. Teisi silla puhul praksud sees, et panin kändu ja tõenäoliselt on vist pooltel katki. Jah, Raitamaa tagaveolise patrulliga on meil sabas ja siin on mingisugune selline lamp, mis tahab natukene sõidame Tšara linna ära, viime selle kohaliku tädi tööle ära ja siis keerame need huubid lahti, et äkki on ainult huub katki. Saab pätakast asja veel. Aga seda näeme hiljem. Juba 4 tunni pärast olimegi tagasi tsivilisatsioonis. Keerasime autoninad kodu poole ja võtsime suuna Kaseküla peale. Et nüüd võtame oma paagid täis siin ja paneme pammi mööda tagasi kodu poole. Et 110 jääb vist vahele, nagu ma aru saan siin. Tehnika ei pea vastu, pool teljab puruks ja ühel on raam pooleks. Ja et eestlaste küla siis, Berjozovka. Seal ta saab ka selle arvelt kauem olla, mis 110-le lähe. Saab trilli ja tralli ja pulli ja äkki saab sauna. Ja et sellised plaanid siis praegu. Et panen lurtsu õli, et paremini määriks, et siin on mis selline kurat seda kütet teab, on nagu ta on. Aga see 2-taktiline sõli väheke päästab seda autot. Raudte nael läks rehvi. See pilti ka. Väike nael läks. Muidu on kõik hästi, jah. Ma lihtsalt tunnen vastutust, et minu all oli see ratas. Võib-olla see kuidagi minuga seotud. Ütleme nii, et mitte, just. Mitte naerkummi, vaid jalaga. Ei, kõik saab korda.
veereme edasi. Läheme edasi. Alla ei roni ma enda 2 veoga. Ja linna parketikad jäävad ülesse. Peatselt jõudsime taas Kuanda jõe äärde, millest me tulles üle ei saanud. Kuna vesi oli nüüd palju madalam, otsustasime jõe omade jõududega ületada. Ta läheb kuhugi sinna ja siis sealt niimoodi kaldale. Tõnis, mine alla voolu natukene. Paremal hoia. Vaata, kas läheb madalamaks või? Oh. Mine veel. Veel peaks paremale vist minema. Jäljed on või? Ei, see sõideti kuidagi niimoodi sealt kaarega ja siis sinna, mitte otse. Mindi sinna poole ja siis sinna. Niimoodi. Jah. Kombi juurest vasakult või? Enda eest läbi. Kombi eest läbi, jah? Mõlema eest. Tagavedu, esivedu pole, tagaotsa tahtsid minema viia ja oli, et nööri järgi panin, muidu oleks praegu aerutanud seal keset vette. Aga hästi läks. Kurat, hulga õlle raha kokku hoitud jälle. Liiga lihtne läks. Liiga lihtne. Liiga lihtne. Ei oleks, jah? Vaata kraabib, siis jääb kohe minema. Mul oli siuke tunne, et kui rattad siiapoole välja keerisin, siis nagu tahtis veel otse minna. See veevoolukõrg. Täna on siis 33. sõidupäev, et tuleb see Vittimi sild jälle ületada, pikk ja kole. Ja siis plaanid siuksed, et on vaja leida keevitus ja värgid, et see diskoraam ühest tükist püsiks koduni. Praegu enam uksed jälle ei käi ja tuleb natuke tuunida teda. Äkki veab koduni välja, et muidu peame kabrioletiga minema. Et siuksed plaanid siis täna ja ikka edasi, eestlaste külad ja seda vaatame Taksimus seda keevitada. Taksimus, jah, katsume siin kohe üle silla natuke maad ja katsume seda hommikusele keevitusega hakkama saada. See võtab ka jälle pool päeva või rohkem veel, aga teha tuleb, muidu see auto koos ei seisa, see koduni vastu ei pea. Pammi on meil ka mingi 6 või 7 või 800 kittu, et siin mitte sõita, vaid hüpata. Kuidas see enda auto? Mis seal viga võib olla? Rikkis on, vist on reduktor ära. Heast maasturist sai 2-veoline pilvid. Enam vast nii hullu ei ole, et elame üle. Rahad, ressursid lõppevad ka ära, et ei kannata siin remonti makata, vaatab kodus, siis äkki veab välja. Siin samas me kohtusime. No, Deniss, jah. Siin samas kohtusime, jah. Siin on Nomban ka veel jalanõiged, siis hakkab tagasi. Me oleme siin Taksimas ja siin meil oli üks... Hallo, Strasbourg. Enda mõest on see. Kohtusime, meid tuli siin abistama üks Deniss, näitas meile teed ja andis igasugust nõu ja andis oma numbri ka, et kui meil abi tarvisid, siis me võime talle helistada. Ja nüüd me helistame. Leidsime mingisuguse Kirilli, kes oskab vist ka keevitada. Siis nüüd lähme sõidame selle Kirilli juurde, kuna see kohalik elektrikute pealik, mis ta iganes on. Mingi elektriettevõtte asjapulk, see on üks vastiku jutuga, et ja keevitaja ütleb, et ei, tema ei julge raami keevitada, ütleb, pohhu, leiame kellegi ikka, kes keevitab.
Kalju oli nii mures, et pärast ei ole ta peab bussiga koju minema või rongiga. Lähme selle grilli juurest läbi vaatama. Äkki saab asja. Loodame, et pääseme terve nahaga. Vene inimene vaata solvub, siis igasugu asju juhtub. Nii käib uks praegu. Lõhkin nagu ikka ennem. No see jäi meil tookord seal tegemata, kuna elektrotiga väga ei saanud igasugu värke teha. Sa praegu nädal? Sa proovid. Nie, сейчас у нас есть Rahulikult. Давай, спокойно. Läheb. Tasakesi, et vaata, kui rattal kuskil midagi alla jääb. Autol on raam järjekordselt. Aga nüüd siis pannakse paigad peale, et vähe tublimi töö tehakse lihtsalt. Et seal eelmise koha peal ei antud eriti garantiid ka, et ja ei olnud nagu väga võimalusi, et siin sai ilusti vedrud alt ära võetud ja et peab kodu välja saama. Sama koha pealt läks äkki sõne? Jah, tähendab kõrvalt kohe, Kiivituse kõrvalt, Kiivituse enda ka lahti mõne kohal rebind. Ja. Et arvatakse, et peame ööseks siia jääma, et läheb kauem aega nende autodega ja praegu mindi näitama, kus on hea ööbida ja kus on järv ja kohe ajame minu auto alla, vaatame, mis selle esisillaga saab, et mingit jama ei oleks. Et... Hommikul jätkasime paranduskuuri läbinud disko rõõmsa põrina saatel teed Kaseküla poole, kuni meie edenemise peatas jõkki kinni jäänud veoauto. Mehed ostsid auto ja siis ei tulnud autot veel hästi ja jäid jõkke kinni ja siis suretasid välja. Starterit tal ei ole, nagu ma aru sain. Nüüd tõmbame ta käib. Lukud peale. Сургутяне. Что? Мы с Сургута. Казахстан и Сургут. А куда? Магадан. Супер. Сейчас говорят, что в Магадане будет иностранцы больше, чем свои. Это точно. Вот там девушка сейчас. Здравствуйте. Ну, они москвичи, да. О. Хорошо. С Сургута мы. Казахстан, Сургут. Дай привет, эстонцы. Привет, Эстонии. За встречу, дружба. Союз. Hommikul ärgates kõigepealt vaatasin, et oli juhipoolne rehv tühi, kui Rait telgist välja tuli, avastas ta, et ka teine tagumine rehv on tühi. Et kuna mõlemid rehvi on lapitud ja kuna juhipoolses on isegi õhukumm sees, siis heal juhul suudame me omade jõudega ära parandada ainult ühe neist. Aga õnneks järgmisse asulasse on kuskil 40 kilomeetrit, et
et leiame sealt abi. Ja praegu ongi see, et üritame rehvi õhu sisse lasta, vaadata, kui suur auk on, selle ära parandada ja siis tuleb uuesti tagavaratas alla panna ja edasi vaadata, mis teha. Et ei tea, kas sõitsime kuskilt üle, et 2 rehvi korraga katki on või on see vene karu, keda me näinud ei ole siin omal mänguasja leidnud ja rehvi järinud. Nüüd hakkan, paigad peale on, aga nüüd hakkan vaatama, midagi kahises siin. Sai klotse ka siin vahetatud, et ei tea, aga kahiseb hirmsasti, tuleb järgi vaadata. Keetis sai raam ära tehtud ja paigad peale ilusti, aga peaks pidama. Siiamaani on pidanud. See on hea, muidugi. Aga no siin on klotsi veel, aga miks ta niimoodi pidur on nagu peal? Kahiseb kogu aeg? No kahiseb, aga ta veereb. Nagu peal ei ole. Ma ei tea, mis siin on. Kui sa kuradi käigu sisse vaad, loomulikult sul ratas veereb. See on valet pidi sees. Ei tea, kes see pani? Ei tea, kes see pani. Hea mees on ju. Nii et ühesõnaga probleemi pole. Ei ole. Seda on edasi. Võta esimesi ka taas vahetada. Tšekime. Tüdrukud õpivad, vaatavad. Selle reisiga on nii palju igasugust informatsiooni peale tulnud. Õppetunde on nii palju olnud, et järgmine kord ma arvan, et me oskame mootorit remontida. Kus seda pole keegi? Klotse vahetada. Õietpidi klotse on. Kui mootorit te pole vahetanud, aga vaata jutt käib kogu aeg ja siis kõik naised panevad kõrva taha, mis jutt käib ja varsti me oleme nii targad, et automehaanikud. Jah. Neid läheks rohkem, kui vahetaks. Nii nagu peaks vahetama, aga meil pole filtreid nii palju. Omalt on tehtud lapid asjad ette vett ega midagi sisse peaks, aga ikka hea päris. Siin sa võid teha, mis tahad autoga, et ta kestaks, aga Pamm ja Venemaa teeb ikka oma tööd, aga ühesõnaga Pamm ja Venemaa teeb autoga, mis tahab. Дан приказ нам 17-м съездом, Комсомольская площадь звенит. В этот час по дороге железной наша юность уходит в зенит. Бам-бам-бам-бам-бам, эхом откликнутся рельсы. Бам-бам-бам-бам-бам, это счастливые рельсы. Diskoajas, aga oma rida ehk inglasliku huumoriga edasi. Killa kolla on Land Roverid puksid otsas täitsa. Tagasill logiseb all kolka. Kirve üks malakas vahele reist. Et ta on seal mingi kuradi 5 minutit vait. Venemaal on puid küllalt. No, siia taod ju igast asjad nii pidi peab vaatama neid. Kuidas seda nüüd remonditakse? Kohalike vahenditega lööme kuradi kasekaiku vahele sinna ja on natuke aegagi vait, ei peksa seda auku loperguseks, siis pärast kui me saamegi puksi, siis ei saa seda puksi panna, kui ta on selle loperguseks tagunud ära reis. Väga hea, rohkem ei olegi. Tee kohe järgmine ka valmis. Kaiku võtame kaasa, see on pole mõõdus käigas. Vaata, kes teda peab siin nüüd? Puks on väga hea, selles mõttes, et puks kestab paremini kui... Tallinnas peab sinna Land Rover meestele ütlema, et need on väga head puksid, mis Venemaa metsast leiab. Et see, mis sai ostetud, see nagu ei kest. Aga samas ta on kestnud päris kaua, see, mis Eestiski sai ostetud, aga ikkagi ei tea, miks ta nii kähk otsa sai. Väga segane jutt, aga noh. Käisin metsas ja pori peal jumala värske karu jälg. Et kähku naised metsast välja autosse. Это счастливые рельсы. Это веление жизни. Лучший подарок отчизне.